Ou te faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei taeao, malo le folau alo maia o tala lau Radio Samoa. Tomua atu i tala o le taeao, Sue e leoleo le alii e faapea na ia taumafai e toso le teineitiiti aoga i le paka i New Plymouth. O le tea o le 8 i le taeao ananafi i Pukekura Park lea na tupu ai, ma e faapea, o le ee leotele o le teineitiiti na toe sola ese ai le alii o loo sue. Ripoti a leoleo le alii e tusa ma le 6 futu lona umi, ma o lea na laeiina ofu lanu uli, ma sa ufiufi foi ona fofoga i le bandana lanu mumu ma le uliuli. Ua valaau mai ai tagata nonofo latalata i List Street po o tuaoi foi ma e i ai a latou cameras e siaki pe lē faamata na vaaia le alii o loo tausailia nei. O le teineitiiti na aafia e faapea o lea na tupu i le taimi a o agai ai e alu i le aoga. Ua lē faataunuuina le solo tetee a tausimai na fuafua e amata a taeao ona o lea ua palota ma talia le ofo ua aumai e le Te Fatu Water mo latou totogi. Saunoa le Minisita o le Soifua Maloloina Asia Verrall, o lea o le a maua e tausimai ma faatosaga le isi siitaga o totogi i lalo o le maliega ua i ai nei i le va o le Malo ma le New Zealand Nurses Organisation. O le maliega o loo aofia ai vaega nei. Siitaga o totogi mo avanoa faigaluega uma o loo i lalo o le maliega tuufaatasi e $4,000 ma e amata aloaia mai le aso 1 o Aperila 2023. O le siitaga e $1,000 mo tausimai sinia, faatosaga sinia faapea ma tausimai lesitala ua taua o nurse practitioner. O le peimeni e $750 i sui uma o le New Zealand Nurses Organisation o loo i lalo o le maliega i le taimi na aloaia ai. Ese i le $500 mo tagata faigaluega taitoatasi. O se maliega o le a totogi ai nei tausimai sinia i le va o le $114,025 ma le $162,000 mo ona tupu i le tausaga, a o tausimai lesitala e i le va o le $75,000 mo ona tupu ma le $106,000 mo ona tupu. O se tala fiafia i tausimai ma faatausaga le faaiuga ua aumai. Ae le gata i lea o le mamalu o le atunuu lea na se manu e savavali ese mo le 24 itulā sui o le Faalapotopotoga o Tausimai po o le 35,000 tausimai mo le 24 itulā taeao faasolo atu i le aso Tofi. E fitu lālā le TSB i totonu o Niu Sila o le a lē toe i ai. O se faaiuga ua mafua ona o suiga ua oo i ai le pisinisi ma e mai le pule sili o le luitau lava foi e tasi e pei ona o loo ui ai isi faletupe. E ala lea i le toatele o paaga ua agai i le online banking nai lo le o i faletupe. O lālā nei e fitu e aofia ai le tasi i Newmarket, o Napier, North West, faapea nisi o lālā i Palmerston North, ma e tapunia i le aso 2 o Oketopa. O le tapunia o lālā le TSB ua faailoa mai e le o se faaiuga faigofie ma i ripoti o le o loo taumafai le pulega e fetuunai le au galulue i le mafai e oo i ai. Faatalosaga mai leoleo i tagata o loo nonofo i Saute i Sisifo o Waikato e ripoti atu i le ofisa pe a i ai ni mea totino gaoia pe vaaia foi le tama ia Tom Phillips ma le fanau toatolu. O lea ua 18 masina o Nimo Phillips ma lana fanau peitai, vaiaso talu ai na toe vaaia ai o loo fealuai i le piki apu gaoi. E lē tasi se isi na iloaina, ma o lea na faamaonia e leoleo o Phillips lea sa fealuai solo i le taavale ma ua taumafai foi e sui ona foliga. Ua toe maua le piki apu gaoi ae leai lava Phillips faapea ma tamaiti. Mai leoleo ananafi, ua faaopoopo sui o le ofisa i le pitonuu o loo masalomia ma le talosaga ua aumai e vave logo atu le ofisa pe a silafia nisi faamatalaga. Ma tala faaiu, ua i ai le popolega afai nei ae sui le faigamalo i le palota ia Oketopa e ono alu atu ai ma le Fair Pay Agreement Bill. O le pili lenei na pasia i le lagolago a le Labour, Greens ma le Patia Maori. Po o le suiga e mafai ai e le sui o le iuni ona fai ma sui o le aufaigaluega e faatalosagaina. Ma e fua foi le faaiuga i le palota a le toatele o le aufaigaluega. Lea e patino lava lea i tagata e aofia ai latou e galulue i supamaketi, kiligi, ave pasi, faapea sikulati. O se tulafono na aloaia mai le tausaga talu ai ma le tala o le a faafaigofie ai finauga a tagata galulue nei e le gata i o latou itulā faigaluega, totogi maualalo, o aso malōlō, ae faapea ai ma polokalame faaleaoaoga. Faaalia ai le Council of Trade Unions lona popole, ona o lea lava na fai mai le National ma le Act, afai ae tulai mai, latou te faaleaogaina. Ae mai le Business NZ, tusa ma saunoaga a le Pule Sili Kirk Hope, o le maimauga o le taimi i lea Tulafono, ma o lea lava foi na fautuaina le Malo o se suiga e lē telē se penefiti e maua mai ai faatusa i lona tau. E tali uma finagalo faaalia nei i le aso 14 o Oketopa. Tala na o lenei taeao. Manuia le aso.